Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah gantang balanjuang, jatuah ka alam tigo luhak, Mak, sukatan urang Minangkabau. Jo salam dunsanak, salam kami anjuang. Rila jo maaf kami pintak, ukua jo jangko kok talampau. Saidaran Singalang jo Marapi, Mak, Salingka Singkarak jo Maninjau. Luak nan tigo, lareh nan duo, Mak, taruih ka rantau ka pasisia, Mak, ka sinan bana tumbuakan sambah. Sairianglah balam jo barabah, Mak, barabah lalu balam mandi, bungo cimpago urang patahkan. Sairianglah salam dengan sambah, Mak, sambah lalu salam kumbali, Mak, sambah taimpun ka nan basamo. Condong nan cando ka bingkudu, Mak, batang sitawa disusuni, ari nan sadang pukua 2. Tolonglah kami dek pangulu, Mak, barang kok gawa tolong ampuni, Mak, sambah taimpun ka nan basamo. Sanak pandanga kasadoalahnyo. Kabau nan gadang pandai lago, Mak, makan barulang ka parahu. Adaik nak pulang ka pusako, Mak, sambah nak pulang ka nan tahu. Sadang angin elok, ombak salasai, Mak. Indak tadanga lapeh ombak, Mak, batanang-tanang dunsanak duduak, batanang pulo mandangakan. Nak kami mulai jo karajo. Saketek ka dibari bacacah, kok banyak ka kito bari baumpuak, kok saketek-saketek surang. Baiklah dunsanak pandanga kasadoalahnyo. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang akan mancubo mahibur dunsanak nan di rantau ataupun nan di kampuang dengan caro live di Saluang Rabab Pitunang. Jan lupo dunsanak like, komen, dan subscribe channel kami Saluang Rabab Pitunang. Ambo sandiri, Chandra Rajo Intan, tukang saluang, dendang, dan juo sabagai tukang oyak. Sedangkan nan ka barabab kini ko adalah Agus Caniago, asa nan dari ranah pasisia, yaitu di Kecamatan Batang Kapeh. Sedangkan istri baliau Leni Pariaman. Dan nak dendang kito, Endrayati Malayu, asa nan dari Kota Solok. Suku baliau Malayu, suku ambo Caniago. Ah, ikolah Leni Pariaman. Apo suku Cuniang ko? Jambak. Urang Jambak? Yo. Ah, Jambak ko kan lai baaia nah. Manih kecek urang mah. Manih kecek urang. Iyo. Eh, kecek ambo, urang Jambak tu sabana manih. Ha. Sigah, kecek urang Piaman tu sigah. Baiklah, dunsanak. Jan lamo-lamo di aia kito namonyo. Kok duduak siang babih ari, duduak malam kito ka babih wat namonyo. Batanang-tananglah dunsanak duduak, batanang pulo mandangakan, nak kami mulai jo karajo. Kini sabalum kito mulai bakaba, kabanyo sabana padiah sanak, sabana ko ha, pokoknyo tonton taruih video kami. Kini kami cubo bakatera, kalau kecek urang pasisia, kecek urang pasisia raun sabalik. Ah, raun sabalik. Tapi sasudah raun sabalik ko, akan kami cubo mahibur dunsanak jo lagu, dak lagu ko doh, cuito. Cuito. Bakaba kecek urang. Pokoknyo tonton taruih dunsanak. Marilah samo kito dangakan lagu Katera. Oh, si Ayu tumbuah-tumbuah manih lantang, antah ka mano dek ka inggoknyo. Bamano duduak-duduak samo sorang, kiro lah kiro, kiro manggilo juo. Bamano duduak dek kiro-kiro manggilo juo. Onde kanduang manggilo juo. Berkorban, berkorban ku rela, Tuhan jua yang berkorban. Kacang denai dah bagubalo, bagubalo dah patang-patang. Rancak kito dah lah basamo, mahibur dunsanak di rantau urang. Rancak kito dah lah basamo, mahibur dunsanak di rantau urang. Biolah talinyo ampek, salah tingganyo tigo. Biolah talinyo ampek, salah tingganyo tigo. Kok nan lian dah namuah dapek, kok nan bina lah tabang pulo. Kok nan lian dah namuah dapek, kok nan bina lah tabang pulo. Korban denai lah mani korban, korban denai mato karanjang. Yolah. Oh, si cacai, cacai timpai di kadai. Anak rao kanduang mati tatumpang. Paneh lah badan dek maisai, lapeh juo ka tangan urang. Awak lah payah dek maisai, kiro lapeh ka tangan urang. Indak denai ka Padang, ka Padang denai pukua 2. Banda lapeh ka tangan urang, dek uda indak bausaho. Banda lapeh ka tangan urang, uda indak ado bausaho. Oi, bialah ka subarang, indak ka baliak lai. Bialah ka subarang, indak ka baliak lai. Bialah lapeh ka tangan urang, denai indak manarimo lai. Kok nyampang lapeh ka tangan urang, indak denai tarimo lai. Oh, nak elok, nak elok kito batangka, malu kito dek kawan-kawan. Nak elok kito batangka, malu kito dek kawan-kawan. Payah sajo awak mangaja, lah lapeh juo dari tangan. Awak lah payah dek mangaja, nyo lapeh juo dari tangan. Iyo denai dah ka Piaman, mambali denai lah nyo kain. Bia lapeh dah dari tangan, kito cari dah ganti yang lain. Bia lapeh dah dari tangan, denai ganti dah jo nan lain. Oh, indak balaku ranji, ari laku pun satu. Indak balaku ranji, ari nan sanang pun satu. Indak bacari ka pangganti, pado jo iko den sakarinyo. Hei! Indak bacari ka pangganti, pado jo iko lah sakarinyo. Oh, tapi bareh, tapi indak badadak juo. Diganti buliah diganti, namun takana juo. Diganti buliah diganti, jaso lamo usah lalu ko. Manyampang kanduang ka mangganti, oh, uda dek kana laju. Kalau iyo dah bali pena, di denai ado nan lah butuh. Indak guno den lah nan kana, di denai lah ado nan baru. Indak uda nan lah takana, di denai ado jo nan baru. Urang di balai ko Nan balabuah-labuah di nan tanang. Manyampang dapek ka nan lain, kok ditinggalnyo ka diadang. Manyampang dapek ka nan lain, bia den intai di nan langang. Kok ka balai da nan ka balai, kok ka balai da pukua 2. Uda iyo da ka maintai, kami jauah lah pai pulo. Dakek Uda da ka maintai, dek nan jauah da pai pulo. Ai, anak di tapi pantai, ka balai ari lah sanjo. Anak urang di tapi pantai, ka balai ari lah sanjo. Baa caro Uda maintai, inyo lah arek jo nan punyo. Baa caro Uda maintai, inyo lah arek jo nan punyo. Oh, si cecek, cecek, sipai di kadai. Ai, sanjo, sanjo, tabang pulo. Oh, indak bisanyo den intai. Jo ka baji den lapeh juo. Oh, ndak bisa inyo den intai. Jo ka baji den lameh juo. Denai pai da pagi-pagi, pulang denai pukua 1. Indak mampan kini ka baji, denai alah jan alah tau. Indak mampan jo ka baji, jo asanyo denai lah tau. Hei, begitu. Lagu bagurau, nah. Ah, itulah tadi dunsanak. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang lah mahibur dunsanak dengan lagu Korban. Rela Berkorban. Oh, Rela Berkorban. Ah, jadi dunsanak pandanga kasadolahnyo. Dunsanak jan lupo like, komen, dan subscribe di Saluang Rabab Pitunang. Dengan caro like, komen, dan subscribe, berarti dunsanak lah membantu mengembangkan budaya dan seni tradisi di ranah Minang. Baik nan di rantau ataupun nan di kampuang, bantulah kami, berarti dunsanak lah membantu mengembangkan budaya dan tradisi Minangkabau. Bak kecek urang ko dunsanak, saketek kito bari bacacah, banyak kito bari baumpuak, saketek-saketek surang namonyo. Tadi lah samo-samo kito dangakan lagu Berkorban. Baitu nah. Iyo tu. Iyo. Ah, nan sabana judulnyo Rela Berkorban. Oh, Rela Berkorban. Rela Berkorban, dunsanak. Jadi, dunsanak bisa juo merequest lagu atau meminta-minta lagu, tulis sajo di kolom komentar, dunsanak. Kalau dunsanak minta lagu Kucing Garong, misalnyo ko, dunsanak, atau bisa juo meminta lagu Parasaian di Rantau Urang, atau minta lagu semisal lagu Arek-arek Lungga, atau lagu, pokoknyo lagu nan apo dunsanak suko lah misalnyo. Tolong ditulis di kolom komentar, nanti akan kami bersedia dipenuhi, dipenuhi permintaan dunsanak. Kecek urang, pintak buliah, kandak ka balaku. Ah, kami palakukan kandak dunsanak nan di rantau, tapi palakukan lo kandak nan kami. Yaitu kandak nan iko yo, like, komen, dan subscribe channel kami, Saluang Rabab Pitunang. Itulah dunsanak. Oh, jan lamo-lamo di aia kito. Kok baranti marokok sabatang tadi ko, ibaratkan barangah lah barangah kito sabanta. Kini kito dulang sakali lai. Ah, pandulang ameh di bangku. Kito ulang sakali lai. Baulang lagu gandang nan tingga cako. Tapi kini lagunyo yaitu dendang Arek-arek Lungga. Mari kito dangakan dan mainkan. Bagus. Iyo, dunsanak banyaklah di rantau, buliahlah kami dek ka batanyo, kok dapek kami dek ka manggilau, kiri nan jauah dek kato-kato. Oh, la, la, la. Are, are, lungga, lungga, jan are bana. Are, are, lungga, lungga, jan lungga bana. Are, are, lungga, lungga, talampau bana. Are, are, lungga, lungga, jan sampai tangga. Urang mambuek-buek kopi bagulo. Oh, janji nan lamo dek dao ilang laleh. Kumparan nan jadi dek dao gulo-gulo. Are, are, lungga, lungga, jan are bana. Are, are, lungga, lungga, talampau bana. Are, are, lungga, lungga, sampai bana. Are, are, lungga, lungga, Bapak Yuda. Barulah di rimbo-rimbo untuak pai damam. Onde si amang, si amang sakik kapalo. Mabuak nan dek ula, ula rindu danam. Bilo lah ka dapek onde cito-cito. Oh, eh, ah, ah. Are, are. Arek. Apa itu tadi? Arek lungga. Arek lungga. Ah, jadi dunsanak, itulah lagu dendangnyo, arek, arek lungga. Kalau nan arek, usah dipalungga. Tapi nan lungga, tolong kito parek. Ah, tapi tolong geser mic kito agak balakang saketek. Ko takuiknyo kito manangguangnyo, ndak rancak tadanga di penonton kito. Iyolah. Ah, tapi usah ka balakang bana. Sajan-sajan baradu ajo lah. Sajan baradu sanak. Ah, bilo dunsanak, ambo sapo dulu dunsanak ambo Asanawi, nan di Taman Budaya, dan juo kapado Misra Canik nan arado di Kayuaro, Solok, dan kapado dunsanak ambo Uni Nonichan nan di Jakarta, atau Ayu Rangkoto, Uni Putri Minang, Uni Nurpialis nan di Pekanbaru, Uni Emi nan di Pekanbaru, Uni ambo, Haji Rita Caniago nan barado di Curup, Kota Curup. Ikolah penampilan kami dari grup Saluang Rabab Pinang. Kito lanjut dengan lagu dendang Arek Arek Lungga. Iyolah kakak kito Uni Putri, bana lah jauah lah di rantau urang. Buliahlah kami, oi, nan lah ka pai, supayo ati kami nan ka tanang. Are-are lungga-lungga, jan are bana. Are-are lungga-lungga, jan lungga bana. Are-are lungga-lungga, talampau bana. Are-are lungga-lungga, jan sampai tangga. Rami lah balai, beda lah Koto Gadang. Rami nan sadang, beda pukua 2. Bialah Uni lalai di rantau urang. Oi, nan di ati lalai, oh, dakek juo. Oh, Are-are lungga-lungga, jan are bana. Are-are lungga-lungga, talampau bana. Are-are lungga-lungga, wadah yang muda. Are-are lungga-lungga, pai jo uda. Surek-surek layang-layang, lataklah di dalam-dalam saku baju. Onde nan kanduang jan arek bana, bagokak arek asuah-asuah gak lungga. Oh, kanduang dek onde indak tahu. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Kalau lah buliah kami ka batanyo, oi Sutan kanduang siapo namo? Sanang ati kami mamandangnyo, dunsanak banyak di rantau pulo. Oh, la, la, la. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Rami lah balai di dalam Koto Baru. Rami nan sadang di daun kukua duo. Sajalah dapek iyo dah ganti nan baru. Ayo nan lamo di dalam rupo iko. Onde jarolah, jarolah parang jo rolai, parang lah jo anak, anak rajo Sino. Sayang nan indak jo inyo namuah sampai, musim pabilo dek bajadinyo. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, jan dalam tangga. Iyo janji dah, kini dah ka bajanji. Weh, tunggu ne dah, engganlah sabanta. Ko lain ne dah kito nan ka jadi. Uda paralu dah, weh, ka basaba. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Ah, jiko masuak ka siko, dan itu masuak. Apa yang mau masuk, eh? Ah, dunsanak pandanga kasadolahnyo. Itulah tadi dendang Arek-arek Lungga, dunsanak. Nah, lah kami persembahkan dari grup Saluang Rabab Pitunang. Baulang-ulang bak banyapuah, dunsanak. Jan lupo, dunsanak. Kok nyampang ka rimbo isuak, mak, ambiaklah buah cubadak, dijua di hari pasa. Kok nyampang tacinto jo kami isuak, dunsanak, caliaklah kami ka Kota Padang. Di Sarang Gagak bana tampek kami tingga. Di Jalan M Yunus nomor 177, grup Saluang Rabab Pitunang, di Sarang Gagak, di Kecamatan Kuranji, di Simpang Nuriang. Di Pangkas Cendra bana tampeknyo, dunsanak. Kalau dunsanak, kalau ado ka mintak lagu, akan kami penuhi. Kalau indak ado nan ka bakandak, bakato kami samalam ko, dunsanak. Dunsanak mintaklah lagu, Naknyo Langkok Gurau Samalam Ko. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, nan jauah di rantau ataupun nan di kampuang. Dunsanak ambo, IKEK Padang, dan juo anggota IKEK, Ikatan Keluarga Koto Kaciak nan barado di Medan, nan barado di Lampuang, nan barado di Jakarta, baitu juo dunsanak-dunsanak ambo IKEK nan barado di nagari urang, yaitu di Kalimantan, di Sulawesi, Selangor, Malaysia, dan Singapura. Jan lupo, ambo Cendra Rajo Intan, kamanakan dari Sawir Sutan Mudo, sabagai ahli waris baliau, akan mancubo mambangkik batang nan tarandam ko, dunsanak. Bakecek urang ko, kok indak ado bana siponggok, kok indak ado bana alang siponggok, kok untuang nyo bisa manjadi alang. Kok untuang sampai nak ka bulan, dunsanak, kok untuang tacapai cito-cito. Pokok ati suci, niaik barasiah, dunsanak, nak sampai juo kito nak ka bulan. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, Ndak langkok gurau samalam ko. Ambo sapo dulu dunsanak kito Uni Noni nan barado di Jakarta, Ayu Urang Koto. Dan juo kapado Herman Neus, Herman Saluang, Misra Canik, Hasan Nawi, John Cimporoik, John Cangkeh, dan juo kapado anggota-anggota grup Saluang Rabab Pitunang nan sadang barado di lua, yaitu Engki Fernando, Erwin. Erwin, Len, Rio, Chandra Sukumbang, Ida Malayu, Rezi. Rezi atau Farel Khan, Jos Maniar, yo Jos namo itu. Jui. Itulah grup-grup kami, anggota kru Saluang Rabab Pitunang. Bak kecek urang ko dunsanak, jan lamo bana kopi talatak ko di ateh meja, ko dingin pulonyo. Kito ulang sakali lagi. Sakali lagi dunsanak. Kito hibur dunsanak dulu. Pokoknyo jan pindah ka channel lain. Kami tatap ka mahibur. Bakandak buliah bakandak dunsanak. Apo nan takana di ati, tulis di kolom komentar. Kandakkan lagu. Iyo tu, Pak Tukang. Iyo. Kalau bakandak rabab, buliah juo. Tulis di kolom komentar. Bak kecek urang kini manga namo itu? Oh, ma-request nyo. Ma-request. Buliah. Request lagu. Kalau lagu awak, oh, lagu Minang namonyo buliah. Lagu rabab, misalnyo Cinto Tapandam, atau lagu Muaro Cinto, dek mandanga lagu, takana lagu Muaro Cinto, takana ambo jo kakanda ambo, yaitu Misra Mulai. Lagu takana juo. Misra Mulai, mungkin baliau kini ko di Jakarta, kapado kakanda ambo Alkawi, kalau kakanda pulang kampuang baliak, kito bagurau. Lai takana dek kanda, kito bagurau di Limau Manih. Kanda Alkawi, selamat sore, selamat beraktivitas. Silaulah kami dunsanak di Pondok Buruak. Caliaklah dunsanak sadang di pondok tingga. Naiaklah ka ateh rumah, minumlah aia nan taidang. Jan lupo like, komen, dan subscribe channel kami. Bak kecek urang ko, biduak ketek nan baru sudah, pandayuang bilah lapuak pulo. Tolong dek dunsanak mansampurnokannyo. Kok untuangnyo dek niaik baiak, dek niaik dunsanak, niaik kami nan di siko ingin mambangkikkan batang tarandam. Biduak ketek ko nyo barubah manjadi kapa basi. Ndak baitu, Pak Gus? Yo. Ayolah, kito ulang sakali lai, yaitu dengan lagu Kucing Garong. Garong, garong. Ko permintaan dulu dunsanak kito, mungkin ko ado nan dari Jakarta, Uni Noni, kapado Mak Indo nan sadang mamangkeh di tabiang, Hasan Nawi nan sadang mambawa becak di pasaraya, caliak kami. Ikolah lagu Kucing Garong. Karambia tujuah dari pagai, mangako alah sampai pulang. Sipai 20 dipakai, mangako iman bapakurang. Sipai 20 nan bapakai, mangako iman bapakurang. Lewat pasa adalah kuranji, awak ni dai naiak oto. Lupokanlah dah janji-janji, anggap kito dah basaudaro. Lupokanlah janji jo janji, anggap kito dai basaudaro. Eloklah nyo Uda, elok Uda pai ka ladang. Ari lah nan sadang, ari sadang lah sanjo rayo. Usah daturuik ati gadang, kanalah badan ka binaso. Usah dituruik ati gadang, kanalah badan ka binaso. Usah dituruik ati gadang, kana badan ka taniayo. Iyo, iyolah mamutie, mamutie si Layie Tanjak. Ari-ari lah paneh, ari paneh pasang bungo. Oh, dikanduang lah kuat, kamudian nan baleh guno. Oh, nan kanduang lah kuat kandak, kamudian nan baleh guno. Alah lamo dagang manangih, dek parangai lah udah juo. Kini dagang indak bapitih, dek udah malai dah bausaho. Kini indak dah lah bapitih, udah malai dah bausaho. Tarang lah nyo ari, tarang ari sabateh bulan. Tarang lah nyo lai, tarang lai cahayo indak. Sanang ati, sanang pikiran, sanang lai jaleh jo tidak. Sanang ati, sanang pikiran, sanang lai lah jaleh jo tidak. Sanang ati, sanang pikiran, sanang lai jaleh jo tidak. Ikan, ikan, ikan kerong, ikan kerong baradai suto. Yolah. Hei, hei, ha, hei, ha. Lapuak lah tajamuah, tajamuah di ateh pelang. Tolonglah di kawan sakali ko, salamo umua jaso ndak ilang. Tolong di kawan sakali ko, salamo umua jaso ndak ilang. Kapara, wadah kapara, kapara dah pagi hari. Kapara, wadah kapara, kapara dah pagi hari. Denai iyo dah jo nan indak baadi, denai manolong lai. Sakaiko denai nan indak mancari makanan dah jo banyanyi. Bialah nyo awak, bia awak pai ka pasa. Ari lah nan sadang, ari sadang lah sanjo rayo. Kini sarato badan manyasa, indak den tahu baco iko kajadinyo. Kini sarato badan manyasa, indak den tahu baco iko jadinyo. Kini sarato badan manyasa, indak awak tahu co iko jadinyo. Tananglah, tananglah, tanang, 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 lauik tu leba. Pandan nanyo parang, onde parang di jo ujuangnyo. Sungguah tanang di jo ati saba, lamo lambek ka baiak juo. Asa tanang babanyak saba, lamo lambek ka baiak juo. Badenai dah ka manyambah, lado bana dah ko tado. Badenai dah ka manyambah, lado bana dah ko tado. Badi denai ka basaba, anak manangih mintak makan juo. Badenai dah ka basaba, anak manangih mintak makan juo. Tinggilah nyo bukik, tinggi bukik di alang pantai. Di sinan lah kijang, sinan kijang mamakan padi. Lah nyato lurah lah jo ngarai, manga desa nan bakajuni. Lah nyato lurah jo lah ngarai, manga dunsanak, oi manga dihuni. Nan tampak kacungkang, batu ka bunyi gandang. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, kalau ado nan ka bakandak lagu, atau nan ka bakandak sikambang bagai, sikambang lagan, mano nan sikambang lagan, atau mano nan sikambang data, mano nan sikambang tabang sabalah, mano nan sikambang aia tajun, mano nan sikambang aia ji, bisa dunsanak bakandak pado tukang kito, bakecek urang, samantaro tukang ado, kito bisa bakandak. Kalau tukang rumah ko dunsanak, mode ko, mode pintunyo nan katuju di kami. Bisa bakandak, tapi kalau tukang ndak ado lai, lah baranti panokoknyo, ndak bisa kito bakandak. Dunsanak ambo nan jauah di rantau, atau nan barado di kampuang namo dunsanak. Saketek kito bari bacacah, kok banyak kito bari baumpuak. Kok saketek-saketek surang. Bakandak buliah bakandak. Bakandaklah dunsanak ambo, nan barado jauah di nagari urang. Bakecek urang ko dunsanak. Iyo karatau madang di ulu, babuah babungo balun. Marantau bujang dahulu, di kampuang babungo balun. Isuak kalau lah panuah kapalo jo ilmu pangatahuan, lah panuah paruik jo harato, pulanglah ka kampuang jo alaman. Caliaklah dusun, koto jo nagari, dibangunlah kampuang kito ranah Minangkabau. Usah dunsanak sarupo jo marantau Cino. Kalau marantau Cino, situ ndak takana-kana jo kampuang halaman lai. Mako, bakecek urang ko dunsanak, marantaulah dunsanak dahulu, bisuak kalau lah barasil, pulanglah ka kampuang. Caliaklah kami nan di kampuang, bangunlah koto jo nagari. Kiniko, kalau ado nan bakandak, akan kami palakukan, kalau indak, mungkin bakato kami sajo samalam ko. Itu kami cubo pulo dengan lagu Paruntuangan agak sabanta, karano tukang gandang mulai agak panek-panek, namonyo ko dunsanak. Jadi, ambo ulang-ulang mamperkenalkan, nan baju ungu, Indrayati Melayu, nan baju merah, Rosleni. Rosleni atau Leni Pariaman. Sedangkan mak tukang kito kini adalah Agus Caniago. Kalau ado dunsanak ka baralek, atau sunat rasul, atau pesta lainnyo nan butuh hiburan dari kami, grup Saluang Rabab Pitunang, siap mambantu. Ado saluang dunsanak, ado jo bansi, randai buliah juo. Kalau ado ka butuh arak bako, jo pupuik batang padi bisa juo, ado di ambo. Jo talempong ado juo. Kalau ado butuh randai, butuh tari piriang, butuh silek, bisa kami penuhi dunsanak. Catat nomor HP ambo dunsanak, 0813 74 16 255. Adminnyo Saluang Rabab Pitunang adolah ambo sandiri, Chandra Rajo Intan. Sedangkan pengelolanyo adalah Suci Centika, kameramennyo adalah Eza Erni, tukang gandangnyo, ciliknyo ado juo, yaitu Rafli, tukang oyaknyo bisuak kito tampilkan pulo, Azizah. Ha. Baiklah, dunsanak pandanga sadoalahnyo, ndak lamo-lamo dek kito. Kito palakukan kandak dunsanak kito nan barado di Kota Palu, yaitu Pak Zul, yaitu dendang Paruntuangan kapado mak tukang kito, Agus Caniago. Batanang-tanang dunsanak duduak, batanang pulo mandangakannyo dunsanak. Marilah kito dangakan pulo agak sabanta permintaan dari Pak Zul di Palu, yaitu Paruntuangan. Kalua awak. Jan kalua kan. Ndak buliah kalua, duduak sabanta, dangakan kawan ni mak tukang kito. Tukang. Lah di ateh anak gunuang. Buah kareh di ateh anak gunuang. Jatuahlah sabuah dek Tuan. Palungguan. Jatuahlah sabuah lah dunsanak, oh, Palungguan. Ujan jo paneh lah buliah balinduang, ei. Oh, bansek lah ka mano, oh, ka disuruahan, ei. Oh, tolong bana lah dek kanduang, ei. Oh, sakali ko, ei. Lah tarok di puntak. Putuih tali, putuih tali, tarok di puntak. Panjarek lai tibo, oh, mamak lah di tapi, anai. Oh, sungguah lah banyanyi, lah sipat pituah. Paniliak lai untuang, oh, mamak lah jo janjian, ei. Antahlah bak mano kini nikah lah jadi, lah inyo. Oh, batang laksano datuan ai. Oh, di tangah ladang. Kok siang jaleh den di dalam tanjuang. Iduik lamo mande umua kok panjang, babagai-bagai nan ditangguang dek Tuan ai. Elok liriknyo mande tu ka jaguang tanam lado sapamatang. Lamo iduik lah banyak dunsanak nan ditangguang, apo ko juo lai nan ka datang dek Tuan ai. Kok rumpuik di sawah den banyak manjulai, dikarek jatuah sularonyo. Iduik di dunia mande den kini lah marasai, malaki mati ka den kao juo mai. Lagan ketek jo lagan gadang babanda rasa antaronyo. Dari ketek mande kini lah gadang, batukuak tambah sansaronyo lah dek kanduang ai. Kok pulau Kasiak lah simangki gadang, gilo ka pulau Punjuang juo. Dari kaciak kini lah gadang, gilo jo untuang buruak juo lah dek kanduang ai. Eran lah pandan dek jo durian, asiang ruang balain duri. Eran lah badan jo bagian, asiang urang balain diri. Balari bukannyo kijang, pandan tasanda jo ujuangnyo. Banyanyi dunsanak ai bukan diang, badan takana jo untuang. Nyo tuan ai. Dunsanak pandanga nan jauah di rantau, ambo bacokan komen-komen dunsanak kito nan di dunia maya, yaitu Mesra Canik nan barado di Kayuaro. Baliau mamintak lagu kapado patukang kito, dendang pacaraian. Ado dendang pacaraian tu, patukang? Ado. Nah, itu kapado Hasanur Rafli, apo kato baliau, kisiak Pak, agiah taruih patukang. Dan juo ado juo dari Suci Cantika, mantap Pak Tukang. Tapi beko kalau bisa, Dihentikan sebelum magrib ko, katanya. Sesiap salat magrib, kito ulang baliak sajam. Oke. Bakecek urang, oh, dunia iyo, akhirat iyo. Walaupun rabab pamenan mato ko, Pak Tukang, tapi akhirat indak kito lupokan. Tapi kini ko wakatu alun masuak lai. Kito penuhi permintaan dunsanak kito dulu, yaitu lagu kocak, agak sabanta. Naknyo sampai 50 minit. Janji kito tadi live 1 jam, tapi mungkin kendala karano jaringan baulah, mako tapaso hanyo 50 minit. Tapi beko bisa kito live 1 jam. Yo, dunsanak, jan lupo dunsanak nan ado di rantau, nan di Jakarta, nan di Pakanbaru, di Lampung, Palembang, Metro, dunsanak ambo, atau anak pisang ambo nan barado di Metro. Pado kakak ambo, Mayuni Rustan Bagindo nan barado di Puruih, Mayar nan barado di Lubuak Buayo, Misra, Misra Yenti adiak ambo nan barado di Munang, pado kakak ambo Ajinar nan di kampuang di Danau Maninjau, pado dunsanak-dunsanak ambo lain, Nurpialis, Wolir, Mak Len, jan juo pado mamak ambo Fauzi Ali Tanjung, mamak Datuak Sutan Amih, mamak ambo atau angku ambo Datuak Parpatiah nan Sabatang, yaitu kapalo suku Caniago nan barado di Jakarta. Salam-salam juo kapado dunsanak-dunsanak lainnyo nan lah manonton live kami Saluang Rabab Pitunang. Pado kawan-kawan ambo, John Cimporoik, Asanawi Langko Group, Mesra Canik, pado Yel Malai, pado banyaklah dunsanak ambo. Ndak disabuik namo, diimbau galakan gala ciek-ciek. Bakecek urang, di lingkuang lah sambah kasadolahnyo. Indak basibak jo basisiah, indak jo bainggo jo babateh. Dari ujuang lapeh ka pangka, di lingkuang kato-kato ambo dengan sambah sadolahnyo. Mari kito oyak agak sabanta lai, manjalang munggarik tibo. Pasal ayo talua, jauah lah di dalam, rami lah dek urang bajua tapai. Obat si balua, ati lah di dalam, bilo mukasuik ka namuah sampai, bilo mukasuik ka namuah sampai. Iyolah ka balai, kenalah ka balai, ka balai neda, oi lah nayo to, ka balai neda, oi lah nayo to. Indak ka mungkin, kasih namo sampai, kito lah jauah, oi lah jauah pulo, kito neda e, oi lah jauah pulo. Iyo nangka, asa bangkang ngarai, kito lah di Bandang, ondeh marapatan. Oi sungguah baganggang, oi indak bacarai, oi alah barulang, iyo siang malam, oi alah barulang, ondeh siang malam. Pulau Setan di laman mandeh, di baliak babang dek Sungai Nyalo. Untuang dikawani yo lah jaleh, untuang kami jadi mati gajo. Untuang lah kawan, oh iyo lah jaleh, untuang di kami apo ka dayo. Tanang lah nyo aia, dawa di singkarak, urang manjalo. Udah pagi ari, urang manjalo. Memang pagi ari. Aia lah tajarang, bareh lah nak tido, dipaluak anak, daun ditangisi, dipaluak anak, daun ditangisi. Lah kapek tibo di siko lah badendang. Sande dari batang kapek tibo di siko je lah badendang. Oh, bukan lo badan, ye oh nan pamaleh, untuang di badan. Bana nan pamalang, oh, bukan lo badan, den je nan pamaleh, untuang di badan, den nan pamalang. Ilo nan lah pai, ai ka Pakanbaru, di Ciboneda, ai maadu nasib, di Ciboneda, ai maadu nasib. Onde lah basaba, kito lah dahulu, untuang lai ado, onde lah rasaki, untuang lai ado, onde lah rasaki. Anak lah nyo urang, onde lah dipuji, onde nan ka pulang, oi ari lah sanjo, onde nan ka pulang, oi ari lah sanjo. Bakini lah masuak, buka rumah dari, beko kito ulang, oleh inyo ulang, oleh kito ulang, jangan taruih, alah, Pak. Mandi ka lubuak di bandalian, udang den tangkok tali-tali. Mandi ka lubuak di bandalian, udang den tangkok tali-tali. Den bualah untuang, ye ojo janjian, malam den tangkok di pagi ari. Den bualah untuang, onde jo bagian, malam den tangkok di pagi ari. Bajari lah malam, pagi. Apolah, dunsanak pandanga sadolahnyo, itulah hiburan dari kami, grup Saluang Rabab Pitunang. Karano wakatu manggarik lah ampia tibo, tantu kito antikan dulu samantaro. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang bakecek urang ko dunsanak. Satantang buah tangan kami kini ko dunsanak, nyampang kok kurang lamak manih. Racik bawangnyo nan tak aluih, rono pucek dek kurang kunik. Kok tahamba talambiak matah, maafkan kami tantang itu. Maklum sajolah dunsanak. Oh, dek ria kato talampek, mak. Dek manjo mungkin ilang nan bana. Mako, kok tasingguang dek ka naiak. Tadiguih dunsanak dek ka turun namonyo dunsanak. Kok ado cakah jo kaik, atau luak jo lambang, nan malatakkan walak indak pado tampeknyo, bari maaf kami dek dunsanak. Kapado dunsanak kami minta maaf. Kapado Allah kami minta tobat. Itulah hanyo untuak samantaro kami cukuikkan sampai di siko dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mohon maaf kapado dunsanak nan basamo. Beko kito sambuang baliak sasudah sholat Isya. Kito live 1 jam, 1 jam awak live gaya bagus ya. Iyo. Untuk memenuhi permintaan-permintaan dari dunsanak awak nan jauah di rantau. Sajam, kalau ka mandanga kaba, beko bisa banyak kaba nan ka kito caritokan, yaitu kaba rumah sudah lah kita buang, atau rumah, kasiah dilarai urang tuo, carito Sutan Palembang, atau carito marantau bujang dahulu, atau lagu pagai dalam rumah tanggo ado juo, ado carito dukun sibak ado juo, banyak lai carito nan ka dunsanak danga. Hanyo dek ari ka mugarik, kami cukuikkan siko dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kopi, kawan. Kopi siko, kawan duduak sinan.